Полицейлер не болуватыр мынакта? Мә, саған не жігіттер, йо-майо, мынандай техниканың барлығы не үшін шығарып жатсыңдар? Пилот мырза, келгеніңіз жақсы болды. Бізде деген қалада дәл қазір қандай да бір үлкен бір маймыл деген бір қызды ұрлап кетіп, мына ең биік ғимараттың үстіне қарай шығып жатыр. Бізге сіздің көмегіңіз керек. Басқа пилоттаршы? Сізден басқа ешкім көмектесе алмайды бізге. Тек қана сіз ең мықты пилот көмектесе аласыз. Жарайды. Ма достар, қайдағы не қылдыйды? Кинг-Конг дей ма? Ненің Кинг-Конгы қандай вообще? Маймыл шабуыл жасап отыр. Вертолет дайындап қойдыңдар ма? Иә, дайындап қойдық. Жақсы, мен ұштым ал. Өз көзіммен көрмесем сенбеймін бар ғой достар. Ал кеттік ал. Қай жерде екен, а? Давай кеттік. Басқа вертолет техникалар жоқ па? Не, мен бір өзім баратқан жоқ шығармын де, артымнан қазір еріп келеді шығар бір. Аняқта. Ар жақта бір вертолетті көріп тұрмын. Осы вертолетті менімен бірге баратқан сияқты. Қай сал? Келдім мен айшты ең биік ғимаратқа. Қайда мен оны көрмей тұрмын? Биікке шығу керек маған. Мәссаған достар, мынау деген шынымен Кинг-Конг қой. Мынау деген Кинг-Конг нәңгілдей ғимаратқа шығып баратыр емейз банктың үстіне қарай. Мен деген дәл қазір біз енді Кинг-Конгты анықтадық. Ол деген дәл қазір биік ең биік ғимаратқа қарай мініп бара жатыр. Міне мен мына ең биік ғимаратқа. Тоқта Анна, сен қайда қашып бара жатырсың менің қолымнан? Не қылдейді қайдағы Анна? Менің атым тіпті Анна емес. Жоқ, сенің атың Анна. Біздегі неде екеуміз бірге боламыз. Енді мен сені келесіде қолымнан жібермеймін. Қазір ұстап алайын сені. Қолыма бар ғой. Мен сені жібермеймін қолымнан. Мында кел Анна. Мен вообще-то универде оқитын студентпін ғой. Мен 4-ші курспын. Жоқ, сен менікісің Анна. Мәссаған, мүмкін емес. Мен ар жақта деген достар бір движениелерді байқап отырмын ғой, біраз қимылдарды. Мынау не шынымен де Кинг-Конг па? Не, мүмкін емес. Қайсы жақынырақ көреді мен деген әлде көзім көрмей жатыр. Әлде майы, мүмкін емес. Мынау деген Кинг-Конг қой. Не істеп отыр мына Кинг-Конг деген достар? Ең биік ғимаратқа шығып алған. Тоқтаңдар, ар жақта мен деген бір қызды көріп тұрмын ғой. Мынау деген кім? Мынау студент қыз ба? Біреу ғой мынау деген. Кинг-Конг деген бір студент қызды ұстап алған ба? Бірдеңе істеген ғой мынау деген. Қап, жарайды, барлық полицияларды жинау керек. Меніңше мынаны деген мына жақтан алып кету үшін деген вертолеттің күші жетпейді. Мына жаққа деген строго истребительдерді жіберу керек мына Кинг-Конгқа қарсы. Давайте жігіттер, атыңдар барлықтарың. Атыңдар. Сөзге түсінбейді оңбағандар. Не саған? Құрып кетіңдер мына жерден барлықтарыңды. Не, қашыңдар ма барлықтарың? Оңбаған десе. Не саған? Қап, қайта түсіп кете береді екен бар ғой. Оңбаған вертолеттарыңмен тоқтатқыларың келе ма мені? Мені ешқайсың тоқтата алмайсыңдар. Ал сарбаздар, бұл жерге тек қана ең элитный сарбаздарды жинадым. Қаланың амандығы сендердің қолдарында. Қандай да бір Кинг-Конг пайда болды дейді, полициялардың күші жетпей жатыр. Давайте жігіттер, мен сендерге сенемін. Дәл солай. Ал жігіттер, кеттік. Ал бізде деген самолеттарымыз уже дайын тұрған шығар ар жақта деген. Мен көріп тұрмын, ар жақта біздің самолеттарымыз дайын тұр екен. Мына оңбаған маймылға біз көрсетеміз. Айырып тастаймыз мына оңбаған маймылды. Кеттік жігіттер. Ұшағымызға отырып алайық. Біз ең элитный пилоттардың біріміз. Егер де біздің қолымыздан келмесе, кімнің қолынан келеді? Ал кеттік ал жігіттер. Опа, кеттік жігіттер. Ал кеттік ал жігіттер, біздің қолымызда деген бүкіл қаланың амандығы тұр. Так что тезірек ұшамыз ал. Қолымыздан келеді деген үміттемін әйтеуір достар. Барлығы да қолымыздан келсе тіпті жақсы болатын еді. Біз деген жаңа 5 истребитель болып шығып кетіп едік, бірақ қалған истребительдің екеуі деген жолдан ауысып кете қойған. Кеттік ал жаңағы маймылға Кинг-Конгқа қарай барайық. Мінекей алыстан мен бір силуэтті көріп тұрмын. Мінекей көріп тұрсыздар ма? Дәл өзі мінекей мынау Кинг-Конг қой мынау деген. Ал кеттік ал атамыздан. Давайте жігіттер. Барлық самолет болып мынаны атып атпасайық. Мына ғимараттың безопасностьы қатты дәрежеде жетпейді. Главное мынаны қирату керек. Қатты жақындамау керек. Әйтпесе мынау деген бірдеңе көтінді айтып жіберетін сияқты бар ғой. Өзінің үлкен қолдарымен ұрып жіберіп. Давайте жігіттер. Екінші группаға кеттік. Давайте атыңдар. Саған Кинг-Конг. Мен мына Кинг-Конгқа тимеймін ба? Бірдеңе ғой. Давай. Уақ. Тиді. Мәссаған онда. Почти тиді анаған бар ғой. Сендерге оңбағандар, сендер менің махаббатыма кедергі жасаватсыңдар. Нешеуі қалды? Үшеуі төртеуін қиратып тастадым мен. Мінекей төменде біреу жүр екен де. Мәссаған, мінекей астында біреу жүр бар ғой. Жынымды келтіріп қалғандарының барлығы мені өзі қиратып тастадым. Мұнда келші сенге көзіңе көк шыбын үйретемін мен. Мінекей соңғысы мынау деген. Пау, тимей қалды ма? Тағы да. Оңбағанымды кел. Қазір. Мынауың деген жеткізбейді екен бар ғой. Не дегенмен самолеттің аты самолет екен. Келші онда алдыңнан бүйтіп күтіп алайын мен сені бар ғой. Саған. Әдем. Самолетті ешкім де тоқтата алмайды мені. Мінекей, мынаны қараңдар, осындай болады, түсіндің ба? Мен маған кедергі жасағандардың барлықтарың
İyi. Sen men degen жаңа кыз мен махабатыма кедер жасаушы болмаңдар. Кайда мен жаңа Анна, где ты, Анна? Ой, жоқ, кім бар бірақта? Құтқарыңдаршы мені. Ойымдама, Анна, мен сені құтқарам. Эй, мен соғын не жігіттері, ой, мен деген жаңа қала жақта жүрдім. Не көргенімді айтсам, сенбейсіңдер ғой сендер деген. Ой, не көрдім соншалықты? Маньяқта деген бір белгісіз бір кинг-конг жүр. Кинг-конг? Ой, белгісіз бір кинг-конг маймылан. Мүмкін емес, біз деген барлық кинг-конгтар танимыз ғой біз деген. Арамызда тек қана кинг-конгтар аталары, атасы жоқ қой біздің. Неужели кинг-конг атасы ма не ана қалада жүрген? Жоқ, мен кинг-конг атамыздың түрін білемін ғой, мен оның түрі оған ұқсамайды. Басқа кинг-конгтың қайықтан пайда болғанын білмеймін вообще. Не істеуге болады екен ендеше? Әй, егер де ол деген сендерге кедергі жасап жатса, мен оны мен айырып тастайын. Қалай қарайсыңдар? Не, ананың деген сіздің, сіз менде мұз кинг-конг күшіңізге сенемін, бірақ та оның бойы деген сіздікінен де үлкен, салмағы да үлкен. Ол деген сізден нән сізге қарағанда бар ғой. Алай, мұз кинг-конг қолыңнан келеді деп ойлайсың ба? Әрине, смелый ғой. Е, абайлаш, смелый деп таяқ жеп қалмашы. Сенен айырылып қалмай өсіп жүргенде. Е, ойымдамаңдар. Бір өзім смелый атып тастаймын. Сіздің қасыңызда от кинг-конг болғанда екен өзіңіз бірге төбелесетін едіңіздер, ешқандай да проблема болмайды сонда. Ой, бұл жігіттер маған сенбей тұрсыңдар ма? Ой, қалада ма, қалада болса мен қазір оған көрсетемін күшімнің барлығын бар ғой. Е, қалаға қалай барады енді? Мына жолмен кеттік, кетуің керек шығар осы жолмен. Е, осы тәртіпке жолмен жүруің керек шығар. Кеттік ал, барайық қалаға қарай. Тезірек жүгірейік. Негізі кішкене күн батқанда атака жасағанда жақсы болатын еді. Не дегенмен білесіз ғой, мен мұз кинг-конг болғаннан кейін менің күшімнің барлығы тек қана күн батқан кезде шығатынын. Тек қайсал қайда? Мә, саған анау ма не? Мә, саған достар, ананы қараңыздар. Әй, менің тайпамдағы маймылдың айтқан кинг-конгы мынау ма? Мә, саған достар, анау шынымен де кинг-конгқа ұқсайды екен. Аңғарыңдар, анау шынымен де кинг-конг қой. Қазір мен сіздерге жақсылап тұрып көрсетейін. Мына биіктікке қарай шығып алайын кішкене. Ананы қараңдар. Мынау шынымен де кинг-конг қой. Мә, саған мүмкін емес. Базар жоқ. Далада деген ешқандай да машина көріп тұрған жоқ. Бақау деген мына кинг-конг деген қалада барлығын қайрат отқан соң адамдардың барлығын кетір жүрген сияқты. Ары қазы көрсете мен оған деген кеттік ал. Айрам бар ғой, және бірінші рет бірінші айырып алайын, одан кейін барып сұрармын мынау кім екенін, не істеп жүрсің деп. Мынандай кинг-конг негізі бар кинг. Е, оңбаған, не істеп жүрсің сен? Е, мә, саған ине ше құлады ғой ары қарай. Ине саған мұнда келді ғой. Сен кімсің? Бірден мені ударға алғаның қалай кетті? Бірінші сұрамайсың ба мен кіммін, сен кімсің деп? Сұрамаймын. Мә, саған жақсылап қарасаңдар, мен вообще-то менің бойым сенен үлкен екен де. Білмеймін сенің қандай кинг-конг екенін де. Бұл әлемде барлық маймылдар, кинг-конгтар біздің тайпада жүру керек, сен оны білмеп пе едің? Қайдағы тайпа, қайдағы кинг-конг? Менен басқа кинг-конгтар бар ма не? Мүмкін емес. Мен оған сенбеймін, сен маған өтірік айтып тұрсың. Нәссаған. Қызық екен, жарайды. Анна, о, міне өзі де жатыр. Анна күте тұр, мен қазір Анна. Көтін айырып тастайын. Ей, нәссаған. Ой, бай, тоқташ, мұнда келші сен. Өп, шу, құры бар ары қарай. Сен әлі деген бойын кіп кішкентай болып, менімен төбелесетін жасқа келген жоқсың сен. Көк кинг-конг. Е, мен саған көк кинг-конг емес, мен мұз кинг-конгпын. Мұз кинг-конг не деген қосым? Сен құс кішкентай баласың ба, не пәлесің өзіңді мұз кинг-конг деп атау үшін? Уах, оңбаған шине саған құр-құрық бет бар. Нанғандар, мен бір қолмен мынаны қай жерге апарып жүрдім? Не дегенмен сенің бойың кішкентай болғаннан кейін маған ештеңе де жасай алмайсың. Қап достар, не дегенмен мен деген мұз кинг-конг болғаннан кейін мына күн шығып тұрған соң әлсіреп жатырмын. Мына қара кинг-конг шынымен де күшті екен бар ғой, бірақ та не істейін мен, қазір қашып кетейін бе? Өйткені мен деген қазір күн батқан кезде өзімнің толық күшімді көрсете аламын мынаған. Не қалды, не оттап тұрсың сен? Ойбай. Базарлық бір екі ударымды мен шыдаймын, бірақ та менің бір екі ударымды шыдай аласың ба? Қап! Мұнда келші, ашық жерге келші, өзің кішкентай болып тығылады екенсің бар ғой. Не ша! Әлі төбелесің келе ма? Е, мынау да мен лақтырылады екен ғой. Ше, не саған? Уақ, әдемі тиген сияқты менің ударым бар. Кел тұршы, ойбай, қатты секіріп басың ба не? Қатты секіремін деп ойлайсың ба? Не саған? Уақ, өзінше секіріп жатыр еді. Менің шапалағым жеді ғой. Ух, оңбаған десе. Айбай, мә, мынауың күшейіп кетті ғой. Не саған? Уақ, не саған? Ух, бетіңе. Пау! Тағы да бетіңе. На! Тимей қалды екіншісі. Бетке. Не саған? Не саған? Не саған? Не саған? Әлі тірісің бе? Базар жоқ. Мойында көрек.
Odar sen ustap biledi ekensin. Kap, mümkün emes. Kalayşa ona men jeñip tastadı, ha? Jarayda, seni soñ dabivati tastayın da soñına deyin odan keyin barıp köretin bolamız qalay. Ma ne? Bilmem, mınaqta bir birewdiñ üyi tur eken. Osı üy men qazır körsetem men sağan bar qoy. Esiñde bolsın, sen birinciden älsizsin. Boyıñ menen kişkantay, eşşey menmen tübelesin keleme. Ne? Sağan oñbağan. Вах, вах, вах. Нан қарандар не істеп кетті мына қасқа. Одарында шыдай алмай қалған соншалық жердің астына қарай кіріп кетті. Маның чота кімнің үйі екенін білмедім. Бірақ та жақсы, сенінде керек емессің маған құры бар. Жарайды, Анна, мені деген өзімнің қызым күтіп қалған шығар. Қазір мен оны күттірмей ақ қояйын, өзім барып алайын. Маған кел, Анна, мен сені сағынып қалдым. Әйтеуір Анна қашып кеткен жоқ шығар да, егер де қашып кетсе, мә, ай, бәлкім деген әлгі көп King Kong деген мені алдап кетуі мүмкін шығар. А? Қайда? Мен мына жақта ол қызды көріп тұрған жоқпын. Анна! Тек қайда, қайда? О, мынау ғой, о, Анна, Анна бар екен ғой. Мені неге ешкім құтқарған жоқ әлі? Уайымдама, Анна, мен құтқарам сені. Мәссаған достар, мүмкін емес, мен деген жеңіліп қалдым бар ғой. Менде деген өзімнің тайпамның бетіне қарайтындай бет жоқ менде деген бар ғой. Ема, мен деген өзім жеңем деп барып едім, бірақ та мені деген жеңіп тастады. Егер де қарасаңыздар, анау King Kong тіпті деген мен секілді адамдармен төбелесіп дайындалмаған King Kong, кәдімгі ең обычный King Kong, ал мен одан тая жеп қалдым. Мәссаған, мен деген олардың көздеріне қарайтындай, мен деген өзімнің тайпама бармай, мен деген бар ғой, мен қалайша мен жеңіліп қалдым, а? Жарайды, мен деген басым төмен салбыратпаймын, мен деген тренировка жасаймын. Маған деген бір жаққа қарай кетіп қалып тренировка жасау керек, содан кейін барып көрсетемін ана King Kong-қа деген қалайда бар ғой. Айыруым керек мен ол King Kong-ты қалайда. Дәк осы жерде ме? Иә, осы жерде дәл солай. Барлық отрядтарды осы жерге қарай жібере беріңдер. King Kong табылды, біздің King Kong-ымыз. Оп, ана келіңдер барлықтарың жиналыңдар осы жерге қарай. О, жігіттер барлықтарың келіпсіңдер, жақсы болыпты. Ал King Kong мырза, сізбен сөйлесетін бізде әңгіме бар. Не керек сендерге, мен деген сендердің сөздерін естуге желанием жоқ, мені құрып кетіңдер қазір әрқайсыларыңды өлтіріп тастамай тұрғанда. Не, сендер не? А, айтпақшы, сендер қаланы қиратқан King Kong мен де ойлап мені өлтіруге келген шығарсыңдар да? Жоға, қателесесіз, біз деген білеміз, сіздің деген ар жақта мінекі қазірдің өзінде қаруға болады, ар жақы тұрған міне мына King Kong-қа қарсы шыққаныңызды біз өзіміз өз көзімізбен көрдік. Еді не деген келіп тұрмаған? Еді тыңдаңыз, біз сізге көмектесе аламыз. Егер де көмектескілерің келсе, менің деген бетіме қару кеңземейтін шығарсыңдар, бетіме деген мұрнымның ішіне тығып жібермейдіңдер ме мылтықтарыңды? Бұл жағын кешірім өтінемін, бірақ та бұлсыз біз өзіміздің жұмысымыз жасай алмаймыз. Бізде деген сізге ана King Kong-ты жеңуге көмектесетін қару бар. Бұл не қару? Қанеке айт. Ол деген электрический қару. Оны деген жерден суырып алып қолыңызға ұстап аласыз да ана қара King Kong-мен төбелесесіз. Ол мәңгілдей қару деген өте өте мықты темірден жасалған, және де адамның денесіне тиген кезде тоғыртады. Былайынша айтқан кезде шокер секілді ме ол? Иә. Ол негізі деген өте өте ауыр болады, бірақ та сіздің оның күшіңіз жете ме екен оны алуға? Смело жетеді, апар давай мені сол жерге қарай. Иә, әрине апарамын. Жігіттер, болды болды болды, ашуларыңды басыңдар. Так, еріңіз ал ендеше, King Kong мырза. Қазір мен сізді алып барам. Так, кеттік, ал бірінші деген мына жақтағы базадан шығып алайық. Ар жақта King Kong өзінің упражнениесін жасай берсін. Көрсетеміз біз сізге нағыз қарудың қандай болатынын. Оп, оп, ойбай. Деген қиын, не проблемасы жоқ. Қайттан өзіміз деген төлеп берерміз, штраф қалды қаншаға шығады, нешеге шығады. Ар жақтағы базаға қарай баруымыз керек. О, как раз секретный базаға келеміз дегенше күн де батып кетіпті. Так, жарайды, бұл жақсы. Айтпақшы, біз деген Мос King Kong-тың әлсіздігі мен күшті жақтарын да білеміз, және де әдейі сол үшін де біз түнде алып келе жатырмыз сізді секретная базаға. Әнекей көрген шығарсыздар. Ар жақта тұрған мына тоғырып жатырған нәрсе осы, нағыз бізде керек нәрсе. Так, әнекей көрдіңіздер ғой, мына қару менің сізге айтқаным King Kong мырза. Мына қару ма? Жарайды, ескертейін, егер де мені өтірік алдап тұзаққа түсіргілерің келсе, бірден көттерін дайрам, соны ұғып алыңдар. Опана! Мәссаған, шынымен де мынау... О-хо-хо-хо! Шынымен де мықты қару екен. Мынаны қараңыз, анау ұзын темірден, ең мықты темірден жасалған таяқ секірді бірдеңе, және де ол деген өзіне деген тоқ тартама бірдеңе тартатын, мен аңғарымдан мен ұстап отырмын ғой. Жарайды, ал сендерге шынымен де рахмет, жігіттер, маған қару табуға көмектессіңдер. Сол үшін сендерге ештеңе жасамаймын. Иә, рахмет, главный ана оңбаған King Kong-тан құтылуға көмектессеңіз болды. Содан бастау керек еді ғой. Жарайды, енді мен деген кішкене тренировка жасадым, еще қолыма мынандай электрический қару алып алдым бар ғой, тоқтан жасалған қару. Енді тоқтан жасалған емес, енді тоқтан жасалған деп айтуға да болады. Тем более аспанда деген онша қатты күн жоқ. Былайынша айтқанда мен үшін идеальный
Tübelesetin alan kendi toşını men jeñem onu. Tek bir zaman ara qaray birinci jetip alu kerek ta. Ya eñ jamanı sol eken birinci jetip alayık odan keyin bar kötin ayıratın bolamız qoy. Tek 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 qalay et qalağa o şirin barat edin qoy da. E mau emes pe? Mäsalan mağan degen özi qaray ke turğan jaraydı. Mäsalan. Şin mäsalan. Mäsalan wah wah. Mäsalan. Bağım bağım, bana o nemene böyle karu, men toğırıp atırım, kaydan alğansın mıra küştü? Konechno, bu küştü dege men seni jeñu üşin alğam. Ne sağan, vah vah, adim ordum, ne sağan, dvoynoy, troynoy range tağı. Vah vah vah. Ne sağan, bile bilsek men dege paydey dostlar, nan tipte dege, komda mına karu bulmasa da jeñetin siyaqtı bar koy. Ne sağan, ne sağan, ne sağan. Boldu ma? А, басен енді өтір-өтір өтіргендей құлақ болған сияқты. Мен алдағысы келген ғой, қасқа мында келші. Е! Болды ма? Ей, мүмкін емес. Мен деген мана таңертең мынаны жеңе алмай бедім. Қазір деген неше бір 6-7 одармен айырып тасаң ғой мынаны. Оңбаған е. Шын істеп отыр ма мынау? Өзі шын істеп отырсың ба? Не саған? Походу менің қолымда қару деген өте-өте мощный қару сияқты ойды. Жақсы болды енді деген мен. Барлығында айран бар ғой. Мынаны қандар мен тіпті мына қолымда қару мен деген бар ғой, Годзиллаларды да айыратын сияқтымын ғой спокойно, а? Қалай ойлайсыздар? Эй достар, енді мынау мен не істесек болады екен, а? Меніңше мынаны деген өлтіріп тастаған деген ұтымды емес сияқты бар ғой. Өйткені мен деген мына қолымда қару мен мынаны кезелген уақытта өлтіре аламын ғой. Йо, өлтірмей қойшы мен, өлтірмей қойшы мен. Мен айтқан бәрін істеймін. Бізде деген қазір достар Кинг-Конгтар тайпасында адамдар аз. Меніңше мынаны деген өзіміздің астымызға жұмсауға братишка қылып алып аламын ау деймін. Какой братишка мынаны деген чисто жұмсауға, анау-мынау заттарды жасауға шегол қылып алып аламын ау деймін өзімнің қол астыма бар ғой. Біліп қой, бүгіннен бастап сен Кинг-Конгтар тайпасына қызмет етесің. Егер де артық бір нәрсе жасап, біздің тайпадан қашқын келіп, немесе тіп-тіп тайпамыздағы ең кішкентай маймылға зиянынды келтіретін болсаң, мына қолымда қаруыммен тоғыртып өлтіремін, түсінікті ме? Иә, түсіндім. Жарайды, түсінуің үшін тағы да мен сені бір удар деп екі удар беріп жіберейін. Мәссаған достар, мына қару деген өте-өте мықты екен бар ғой. Енді деген тезірек Годзиллалармен төбелескің келіп кетті ғой менің қолымда қарумен. Негізінде мен деген қолыма деген андай бір тоғыртатын емес, андай бір мұз болып қатыратын қару алсам вообще әдемі болатын еді, бірақ та тоғыртатын қару да маған ұнайды. Осымен біздің видео аяқталды.